Reprezentante Espesiál Governu Austrália ba Greater Sunrise enkontru ho Ministru Petróleu no Minerais hodi ko'alia kona-ba planu atu dada kadoras mai Timor-Leste. Kinta semana ne'e, reprezentante Governu Austrália hamutuk ho Ministru Petróleu no Minerais halo enkontru hodi diskute kona-ba reseita ba mina-rai husi Tasi Mane, ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun ba parte Timor-Leste. Reprezentante Espesiál Governu Austrália ba Greater Sunrise hateten, projetu Tasi Mane ne'e importante tebes ba Austrália. Proud and pleased to have been appointed Australia's Special Representative on the Greater Sunrise Project. It's a very important project for Australia. We want to see the Greater Sunrise Project go ahead, to be economically viable and to be a productive contributor to the Timor-Leste economy. It's a very important project for Australia, and I'm very pleased that we've had some very useful and productive discussions with the Minister. The Minister's doing a great job, really, in advancing this project in the interest of Timor-Leste, and we want to work with the government. Hafoin enkontru, Ministru Petróleu no Minerais rekoñese prezensa reprezentante Governu Austrália ne'e atu halo negosiasaun kona-ba kadoras mai Timor-Leste, nune'e Timor-Leste bele tama ona ba faze dezenvolvimentu. Relativamente ho projetu Greater Sunrise, ou ita-nia planu estratéjia Timor-Leste nian, ne'ebé liga ho projetu Tasi Mane. Diskusaun ho señór Steve bele fó apoiu polítiku husi nia parte, husi Austrália nia parte, ke durante ne'e nia ema ida ke koñese Timor, nia mós servisu iha Timor, amigu, i tanba ida-ne'e ema ida ke governu konfia para atu bele dudu Greater Sunrise ne'ebé durante tempu naruk ita ko'alia dehan atu dezenvolve, mas la la'o. Entaun, ho nomeasaun Honorable Steve Bracks ne'e bele dudu atu negosiasaun sira-ne'e bele konklui, bele la'o lalais i bele konklui, ita bele tama ba faze de desenvolvimento do campo. Daudaun ne'e Governu Timor-Leste no Governu Austrália halo esforsu maka'as para bele dada kadoras mai Timor-Leste. Tomé da Silva, Hilário Gusmão, GMN.